My people, how una dey? Today I bring una how Nigerian celebrities take react when dem hear say Ada Ameh don die. Yemi Alade, wey be popular Afro-pop musician, talk say she bin no get herself at all. In fact, she dey down the first day wey she meet Ada Ameh, until the late actress come turn am to joyful and memorable day for am. Yemi say na this one she go dey take remember the late actress for life. She come pray for the family, especially the old woman wey Ada leave behind. Wetin today na me and you na competition na that one. No try me, no try me. I love this babe die eh. No be say I dey follow her shoot. E sweet my belly. Richard Ayodeji Makun, wey everybody know as AY Comedian, say Ada's death come to am as shock. E say na all of us go kpai o. But e no dey sweet for body when we hear say person wey be our own padi don kpeme. E come pray make Ada's soul rest in peace. In her own words, Laide Bakare, wey be actress and brand ambassador, talk say she no fit forget the interaction wey she get with the late actress. Funke Akindele, wey everybody know in the entertainment industry as Jennifer, too follow react to the death of Ada Ameh. She go her Instagram handle, go write say this kind news na sad one. The Omo Ghetto come talk further say make Aunty Ada and Aunty Shola souls rest in perfect peace. Amen. No forget say Shola Onanuga na another actress wey everybody know as Ireti from the popular comedy TV series Fuji House of Commotion, also died on Monday, just a day after Ada Ameh's death. Senior! Mommy! Please o, come and see catastrophe o! Empress Njamah na popular actress wey dey close well well with Ada Ameh, wey be say dem dey sleep together, chop from the same plate together, and even follow do many things together. She no fit talk when she hear about the death of Ada Ameh. Na so so cry cry she dey cry as she open condolence register for her late friend. Oh no! We pray say make the souls of the departed rest in perfect peace. Amen. If una gbadun this gist, make una help us subscribe, like, comment and share so that we go dey notify una as other gist dey shele. And for my people wey don already subscribe, no forget to turn on your notification bell icon so that sharply dem go dey notify you as we dey upload new video.